abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Sengve oijin pu Karbi alunjir cheparjan abangphu Rajiv Kro ahin pen kangpupon. Arkoi niphai 19, 2026 arni, Kro Hemthengso Birla along nongnam chethangklong cheparjan abangphu Rajiv Kro ahem along ovemi lunsepi Kachelis Durongpi pen kapaklangpon Sengve oijin pu alunjir official audio actor Rajiv Kro arideng pen kangpupon. Chethan damme Dima Hasao alongri pen Siki Langso arong asor Sarthe Durong pen Kave Teronpi atum asopi Kachelis Durongpi mate K Durongpi Cine Production ahin pen puthot lunjir kimi bonta ponthulo, lake Sengve oijin pu helo. Labangso alunjir ketok lapen ate-ot kipipon ke Akon Timung. So lunjir kelun pon atum mate lunsepo lapen lunsepi ke Prem Terang lapen Kachelis Durongpi atum pensi lun ponlo. Music kipipon ke Sana Laisram. Music and mastering kipipon ke Dr. Utpal Phukan. Studio ke Audiograph Hojai. Labangso alunjir kimi nongnam chethangklong cheparjan abangphu actor Rajiv Kro ahin pensi ingpu piponlo. So alunjir kangpupon ahut abarim chokamar businessman Sar Satyan Bhuyan, nongnam chethangklong cheparjan abangphu Sar Rajiv Kro achor mate cheparjan abangpi Sangpi Sumon Teronpi atum ta so alunjir kangpu apor ahut chetongdun. Sonsi actor Rajiv Kro ahin pen lamthe kethan pon ateng ke alangli heloving pen kevang neli boha an nelisi kedam nangji apotlo sitame neli apor kave ajok amethangsi ha Umrangso Dima Hasao pensi vanglo. Lasi ilitum Karbi arat do-an ta support pidunpik nangji. Lapen alangli YouTube channel K Durongpi Cine Production YouTube channel along kahumri pidam pen subscribe lapen comment kipidamji apharman ta kachiningri pipon pedolo. Neli lapu sana pupo. Rajiv Kro. Adiding pik lo neli kevang, iji kotana vang longle, pini an vang neli ahomoi chiri lo vang iklo he jo. Pai ko ke neli lapu pini an kemang kangpu kan sini di vang iklo. Sengve oijin karsi mar hedi. Sengve oijin. Jo ketok abang ke lyrics ke Akon Timung, vocals ke Prem Terang, lapen Kachelis Durongpi, amen ta danger pe Kachelis Durongpi, music ke Sona Laisram, puja muni pon la. Anke ako music bahini ma ho? Oh, mastering ke Dr. Utpal Phukan Hojai and studio Audiograph Hojai. Okay. Lahenlo je, asa ingjirlo, la Dima Hasao pensi chu pen aphan chiningri. Je, vahi, vahi, pu ako, mane alohi sarpo nangchetong din, to mane asai dore mana apor nangchetongdun dolo. Alangli ta ako chedam sunai, lasi kadokave aphanta ning chiningrilo, je alangliphan hirjume pajirnon, ansose ingjir atum ason dun palun nang, ijir kali, jirni jirthom, anke mo festival ahut ta laso YouTube klangdappo, mo klangpo. Oh, klangpo, pini. Pini YouTube along klanglongpo, ladak search longpo K Durongpi Cine Production, la YouTube te la manlopo. Tapon laso anut henglongpo, kadokave aphanta chining. Like, like, comment, like, comment, like, comment kenangsotlo. Ingjir atum aphan itum chinghon pon nang. Okay. সোনকালে ভিডিঅ' পাব চাগে। Video chinidetlo lake di, video. Dak ingjirlo, lake pu Dima Hasao pen Kachelis Durong amen lang nangkoklo. Athema solun amen ke nikai so lahelo kecheng la. Kachelis pu amen lang ke ni, amen ne chinidetlo ne. Mane danger pi amen. Lasi lang nangkoklo. Alangli alun Dima Hasao pen dak kevang ne dam un-e pu amatsi chu pen alangphan chiningri dak vangsi laso alun neli pen kangpu ponji pu. Aru dolo, la Bikha Mahajon aphan chohanglo abang ta pini asai to pon chetong un-e dolo. Lasi abirta nangpalelo. Lasi la K Durongpi alangli methang amen pen Cine Production labangso official audio release lo. Anke audio amen ke Sengve Oijin. Sengve Oijin ining karong si nai di Oijin. Ining donom repo. Anke alun ketok abang Akon Timung sangho. Anke la kelun abang ke la ingjirlo, Kachelis Durongpi lapen ekorte la Prem Terang. Anke music abangke Sona Laishram, Laishram Manipuri, Manipuri, Chininela. Laishram Manipuri, chininela. Anke music master ke Doctor Utpal Phukan Hojai lo, anke studio ke la hadak amatlo, Audiocraft Hojai. Ano paklang ikpo. Jo. Nah, lo jo. Lasi YouTube along ponpo. Lasi itum kadokave ingjir aphan itum la inghon pon nang. Like, comment, share ik dunlo, laso along te. Pon sosi itum Karbi, pulote Karbi aphan itum si chinghon pon nangpo. Bang atum itum aphan nanghon ponpelo. Itum emthang chingthur pon nangpo. Itum nane dambom pusi Karbi hijan pulo ta nane, itum ba klobuk, itum ba dam-un-e pusi itum si pon nangpo. Itum si pon nangpo. Lasi kadokave ning choning dia, hamphang Karbi arat aphan. Alangliphan hirjume pajir-iknon, laso alangso lun abang do inghon. Arkoi niphai 19, 2026 arni, Diphu Nihang Rongkethe pathu aklam 5 Miles Diphu Manja Road along Hill State Democratic Front mate HSDF pen armu chingrum amei kepadopon. Mei kepha alamthe HSDF akongchunbang Sarsing Terang pen kepachinipon ke Karbi Anglong aphan prekjam a political parties atum pen KAAC chariponbomlo. Political parties atum anta Article 244A aphuthak rat aphan lamchak chechakpondet aphi seta klemponpedet ajok sai jokje pen Autonomous State apharman Hill State Democratic Front mate HSDF regional political parties puthot parjaponthu nangkoklo. Laso ajok kedamtang Chiti achiklo pen HSDF regional political party arjapsi chiklo jonphli angbong dode sangse pen Karbi Anglong atok ano anta HSDF abirta palesi Arkoi niphai 19 arni anke rat ameipi pamanpon nangkoklo pusi lamthe jaipon. Alohi sarpo aman pen HSDF ameiphu Rajen Timung chetongdunsi kachetongdun arat aphan lamthe kejaipon ahut kaningjepon ke HSDF aparty keparjap cheng ahut ke penang atum social media along pen penang kiputot dolo. Bonta pini ason lapu-an armu kachetong ke manghu thu meme pusi ningjepon. HSDF aparty arat akemang aphan arjap thipsi kevangji MLA kangvai ahut longpho penta arjapdunsi chepahai-etji pusi lamthe jaipon. Ake-ongpi atum nangkejongdun Rajen Timung aparty HSDF ke BJP B team pusi kipu. Bonta HSDF ke team A lapen lasi non kevangji MLA election ahut goal pho piponsi chepahai lapji pu taramsi kachetong armu aphan aning parong pro pen ari pachardepon. Laso amei along kadokave bang 200 sose armu chetongsi rat ameipi ardi dojot pen pamanpon. HSDF long live! Long live, long live! HSDF long live! Long live! Nelitum media korte do-an aphan tame nelitum Hill State Democratic Front ahin pen nanglitum aphan kardom pijirlo. Nanglitum lapuson birta nangkeripdun thek apot suri suri akiru piparpiklo. Pini nelitum Karbi Anglong angkang along regional political party kedamtang September tarik 8 arni nelitum amahang petheklo. Amahang pethekdet pen nelitum dode sangse pensi nelitum election hai nangji pulote constituency committee lapen PS committee lapen village committee an do-et nangji pu pen nelitum matha ponsi nelitum constituency 26 along nelitum CC committee mate constituency committee nelitum keseng dam petanglo. Petangdet pen aphi nelitum mei meeting along pulo je la constituency committee ketang patangdetlo pu nelitum rat ameipi biji. Halaso pen ajoksi pini nelitum rat ameipi nelitum biponlo constituency 26 arat pen. Pini nelitum chetheklonglo, ongdung arat hajar hajar amusi pini vanglo. Lapen pini Karbi Anglong arat atum ahokpet democratic labangso nangji pu pini ansi neli ta kachini lang. Pini alanglitum chetheklonglo, Karbi Anglong along National Party ke nangnelo pu mathasi alanglitum la regional political party nangpu pen ajoksi alanglitum ongdung pen vanglo. Pini neli alanglitum aphan sekai si pimo ave. Bang atum asonte apharo pharo pen pisi dak la meeting along vangji. Setame nelitum ke irideng thangta ave. Pini nelitum kadokave, nelitum arideng gari motor dolang pu asonte monit ke dopik lang kevangji ke. Non ongdung a constituency along ke ko-an ma kevang nangji tame vanglongledet asonsi chethekponlonglo. Kave pen ajok. Setame chetheklonglo pini ladak kadokave asuri suri armusi pini dak nangcherap nangchetodunlo nangdunlo. Lasi non jasemet Hill State Democratic Front pen bang lahelo nelitum akemang ke je Karbi Anglong arjiding plui pen akemang Article 244A Autonomous State. Labangso ke itum nangvekji. Lapen Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote hala helo atovar. Nelitum non amai kachechardam ke. Lapen itum kadokave kachechardam ke. Pini ilitum autonomous state jongsi longlo pulote, ilitum arong rup punoi, ilitum ahavar punoi klarbor klarchenji pen chingthurji. Bang adet chongdat dam jokplotji, riso ejang atum sesame. Pini ilitum chetheklong itum ariso ejang atum ko-an akeduk akesung. Alanglitum ko-an lone hadak kadokave keporhi do-o sitame security guard asonsi choklem nonang. Halatum arni arve kadokave halatum kacharsi nang, kedo nang, kethak nang. Pini lahai pen kapejokji aphan ke itum regional pen apar ke akaprek avelo pusi neli mathadam, lasi laso party nelitum kesenglo. Lapen labangso regional political party ke ladak choro nangji kethekser kereset, ongdung government officers atum, ongdung ex-servicemen atum, businessmen atum, kadokave nangkacherap nangkachetongdun pensi nelitum lahai kadokave itum la-an paphrang inglonglo. Lasi chorolo alanglitum aphan kadokave nangkacherapdun an atum aphan tame. Nanglitum asong pen MLA election chepatedun nangji. Nelitum MLA election ke lake chepate ponvekpo, longpho adim ta nelitum candidate place etji. Lapen kadokave non tame candidate non MLA ticket nangkehangdun tame longpho adim tame mane adim along pen along constituency along ke banghini bangkethom ticket nangkehangdun atum ta do. Lasi kopi apotsi nangkehangdunlo pulote jasemet abang ke lahelo, je labangso a party ke future do pu latum rat atum chini. Lapen rat atum chinisi non vangbom laso ketheklong pensi hala candidate kethur kangtung atum tame halatum MLA ticket nanghangdun rintilo non pen. Ase nangchepadodunlo. Lahelo. Lasi nelitum ke place et pulo ke. Muhet nangtum mei along keningje pon. Komat atum meeting kepavangji aphan nangkhangdun, la komat atum si nangkhangdun. Labang ke nelitum aphan birta nangpilo je akehai Sersing Bey, APHLC along youth wing a secretary, alangli gari anami kai-etji pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Lapen alangli kopi a intention lone nelitum lake chiklo jon phli vet party lang ta la-an nangphere lone kopi lone chinidetlo he. Setame neli pudunlo phone pen tame chebohongri, bang le nangchebohong, chebohongdunri pu neli pudunlo. Lapen ako lason kachechok kachetheng aret pu ke lake aphrang 1986 alangli amahang thekthelang tahai mene. Halaso nelitum lake keklem longtanglo ASDC ahut he. Lasi hala ko hem rit me kechekai lapen kadokave kachechok kachetheng pu ke lake nelitum halaso keklem longtanglo. Pen halason a culture ke lake meme, lake heno kertang pusi nelitum ke lake non abang ke ingsamjin pen. Amat haladak nimarli atum non dak ta do. Je alanglitum kachebohong esek nimarli atum abang ke chek arum pen ha habit nanglut chokpo. Ha bus nangli ansi chek arum pen habit pen nangketet thusi meeting nangkedun rinti pusi neliphan phone pen nangpachinithu. Lasi kether kehap pen ke monit aphan ke aning nam un-e. Tangka poisa pen nam un-e. Tangka ke nangpipo nangchopidetji. Ale tha nangchetheklongledetji. Bonta monit aphan kanghon pen, monit aphan kanghon pen, kadiya pen, lapen kangjinso pen, kethan kemum pen jongsi thanlo pute laso monit ingtang-ui abang tame vangvekji lake. Lapen halason helo kithirji ke. Karbi Anglong ke regional political APHLC pen ASDC ta dolo tangte nanglitum along kopi athe pensi nangchepa-okdunpo, kopi abirta si palengdun laso tha? APHLC ke lake non ke regional pu pun-edetlo le, national party alongsi lutruplo ke alanglitum. CPIML ta national party lo ke dei. Congress ta national party lo ke. Alanglitum halatum mesen non ke chepajirpo lo ke. Lapen kedamtang apor ahut anta APHLC regional kedobom ke neli hadak kedodun pen apotsi regional dobom chot pu pede pen tune pensi Congress keponji aphan chingkibomlo halaso penta. Neli abang kroidunde titi. Amat non abang neli vangjui pen aphi hala chance longle he. Bikram Hanse atum kaprek kaprek atum he. Amatsi non abang ke chethan aling seta APHLC ke Congress atum hijack etlo lake. Lake national party abang hijack etlo lake. Lasi non halatum abang national party pensi bang cheraplo. Lasi nelitum abang ke national party ke ale ave. Regional political party nangji. Regional political party nangji putame ilitum chelang rapet pen Karbi Anglong along vote kipi ajakong kedo-an atum a-voters ke itum nanghelang non amat ke. Aling pen abitame ajat asai le pituni putame neli ningjeverlo, election hai nanghelang. Haihehe angko pen acheng chithip et ke ledamde nohok areodamde lake. Ahel. Late Linus Phangcho ahem WKSA abitung atum pen kahumri dam. Arkoi niphai 18, 2026 arni Karlitang Linus Phangcho ahem Women KSA abitung pen nangkahumri dam. Kedamtang apor ahut PGR VGR mate longle apharman kachesong ahut apran kedam nangjui ke nelitum WKSA penta ningduklo. Bonta halaso apor ahut nelitum nangpaledun thekthedetlo. Bonta non kopipisi nangkacherapdun nangjilang ma nelitum penta nangcherapdunpo pusi Karlitang Linus Phangcho achor lapen osomar atum aphan lamthe chechak tekang. Alanglitum ahin pen Karlitang Linus Phangcho kepamo tekang asomar atum aphan school kedun abang lapen bohi kolom tame pi pajir tekang. Lapen Karlitang Linus Phangcho ahem asor asomar atum aning papli mate parong tekang. Tangte pherangke atum athengno nangkapachinidun alamthe le arjuponthu sinang. Pini itum dak pini nangkahumri-i nangkok alamthe sap-o nelitum ahin pen chethan kangtung alamthe lahelo. Athema pi apot ma pulo tangte kedamtang ladak Phangcho hem kadokave ta itum Karbi Anglong arat do-an ta chini hurlo. Ladak Phangcho hem Jirikindeng mate Chirinthepi ladak nelitum pini nanghumri-iklo. Lasi labangso alam aphuthak abangke nelitum kaningje dam kangtung abangke PGR VGR kachesong along pensi alangli sitame apran dam nanglo, lapusi labangso apran kedamdet pen nelitum pini nelitum nanghumri-iklo. Athema halaso ahut PGR VGR kachesong abang pute nelitum ladak Karbi Anglong avedet, nelitum Delhi si do-ikok amatsi nelitum halaso ahut abang nangchetongdun thekthedet, lasi pini abangke ladak kepamukang, kepamotekang kadokave la family asomar mate la achor latum aphan nangkelang aphansi itum pini vanglo. Lasi non itum ladak vang pen non itum kematha dam mate itum kethek dam long alam abangke lahelo. Ilitum Karbi atum aphan chijinso meme. Athe pi apot ma pulo tangte labangso alongri aphan kachematha pen ajok mate labangso longle phelang aphan kacheraikomji pen ajok anuttin atum sitame abangphutin atum sitame ahem pen barsi chesongdunlo. Lasi ithe pen langdam pulo tangte kachesong ahut abang lake do nangpo, mesenlo, majok atum sitame chesong nangpo seta ako aphi langdam thutanglo, langdam thulo pulo tangte itum kachesong pen ale abangke mo ke-arji keding si ale long nangji pusi nelitum ahin pen abangke matha dam mate ningje dam ingtung athe kachesong pen labangso athe abangke aling pen sitame long nangji pusi nelitum pen ta matha dam athe lapu chesongpo, hangjopo, hangjojopo, ame karlaplappo la chek atheng ason, sokpun ame asonpo aphi abangke ingsamri. Non ko-an dak kachinghon dak ik ba dak kachinghon akorte atum sitame alangtum asomar kachelana aphan non alanglitum lake sung dolo. Athe pi apot ma pulote labangso kachesong si alangli sitame dunlo. Dun pen alangli non lapuson apran dam nanglo, osomar bangphli non pamotekanglo, non alangtum non ME school si porhe bom atum high school ta atum lele lang. Ante alangtum a-family atum a-future atum aphan ke komatsi pangrengpo mate komatsi langponpo, lake apo ason an ke majok ta dak ke mane langdun abang ave mati di. Lasi non ilitum ai-ik sitame alangli Karbi Anglong mate la longri longpat la kachinghon pen ajoine alangli ta chesongdunlo, alangli dunlo, apran damjuilo. Lasi nelitum kipu damji abangke lalo, nahok o chesong ke chesongdetpo to, ilitum sitame kalukson ma itum Karbi atum si lukson kai sitame kedamtang hadak Tapan Meghalaya along pen sitame la ta ason nangthaklo. Alangli labangso Karbi longri aphan chematha, longri ahoi adui aphan chematha chesongdunlo ta alangli apran dam-ikjuilo. Lasi lason nangthak si non ladak sitame Jirikindeng dak Phangcho hem sitame ik sita la ta lasonlo. Lasi non nelitum kethe keding kachiningri dam abangke lahelo athema sorkar atum sitame non labangso kachesong along abangke ardi pidun pen kopisi Karbi Anglong atum kemang ma lake kadokave ta chinilo apotsi non ladak Karbi Anglong ke ilitum ke atala chot athema asabi ke lake Assam. Assam pute lake Himanta alongsi dolo. Lasi kadokave atum sitame ladak kachesong pen non ilitum la Karbi Anglong jitu akemang abangke kemesenji aphan pulo tangte a-pressure mate alam abangke bisikoi ilitum aphan akam nangkepachunpi thekji mate nangkerap thekji abangke lake Himanta chot, Himanta sir si alang ke nangrap thekji. Athema itum ke dak Karbi Anglong ke isi tala lapen halake haladak Assam abangke achabi lo. Lasi non neli kachiningri dam kangtung mate ako non neli kipu dam kangtung ma non ladak a-family atum alanglitum non nangkachethan un pen nelitum non dak osomar aphan sitame sapsavet hormu sitame nelitum pajirlo lapen ahem asor nangkachethan un abangke jitu la kachechak atum abang sonni aphuthak abang alangtum plengponlo patin arjupon longlo. Sonni aphuthak abang alanglitum la tangka ahin abangke longlo, sonni kachechak ta council pen ta longlo, lapen ke state pen sitame longlo sita non alangli kachiningri abangke ison dolang la sakuri mate la sakuri la alangli hem asor avedet lo apotsi la osomar aphan chelana-i aphan ajakong ave la apotsi ako isi kadokave kethe keding atum aphan ta kachiningri ke lahelo, labangso ahem asor aphan abang la boreng avarsai le pi asonte pusi nelitum Women KSA hoi pen chiningrilo. Lalo, lapen adun cho abangke ilitum politics pu pathethe ra, itum Karbi khei hian pu chematha ra kachinghon mate kacherap abang do asonte pusi neli ahin pen matha dam. Lahelo. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.